шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Чоокта чаа бистиң республикага Наадым байырлалының болур хүннерин база кандыг хевирлиг кылдыр болурун дээштиң, мында шупту кирип турар чаа өскерлиишкиннер-биле канчаар эртериниң талазы-биле доктаалды Тыва Республиканың Чазаа хүлээп алган. База кандыг хевирлиг болурул, кандыг өскерлиишкиннер болурул, спорттуң кандыг хевирлери болурул, оон өске тыва чоннуң уран чогаадыкчы мында кандыг фестивалынга чүү кирерил деп мындыг айтырыгларны бо хүн чугаалажыр бис. Бо хүн студиявыстың аалчызы дээрге Тывада спорттуң национал хевирлерин сайзырадыр төптүң директору Ушпас Борисович Куулар. Ушпас Борисович, экии, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Кандыг өскерлиишкиннер ирги? Мен ону база дыка сонуургап тур мен. Чүге дизе бистиң Наадым байырлалы дээрге ам билдингир аът чарыжы, ча адары, тыва хүреш база тыва улустуң, чоннуң, улустуң дээр бе, фестивали, уран чогаадыкчы фестивали болур болгай. Бо хевирлерде мээң билирим, билип турарым-даа, бо тур санап алганым-дыр бе. Ынчаарга кандыг хевирлиг болуп турар ирги? Өскерлиишкиннер бар деп билдим. Кандыг өскерлиишкиннер? Бо чылын болза ам Тыва Республикавыстың Наадымы, малчыннарывыстың болгаш көдээ ишчилеривистиң байырлалы, Наадым байырлалы болза ам 7 айның 18-тен 20-ниң хүннеринде болза болуп эртер деп хемчеглерни болза Тыва Республиканың Чазаа доктааткаш, ол болуп эртер хемчеглер талазы-биле план болза тургускаш бадылап каан. Ында болза ам болур хемчеглер талазы-биле план ёзугаар алырга болза ам 17-ниң хүнүнде болза кожууннардан шупту маадырның киржикчилери болза ам Тос-Булакка чедип кээр, орта болза ам боттарының өг хоорайын тургузар. 18-тиң хүнүнде болза ам ниити план ёзугаар эртенги шакта Тос-Булакка эгелей бээр хемчеглерниң бир дугаарында болза ам бистиң болза тыва национал оюнувус ча оюнун болза орта ам эр херээжен улустуң аразында болза бир дугаар согунну болза адып үндүрер. Ол чүл дээрге-ле ам Наадымывыстың эге баштайгы ажыдыышкын байдалын болза ам бо чаның маргылдаазы-биле болза ам ынчаар эгелээр бис. Оон соонда улаштыр болза ам 18-тиң хүнүнде аът чарыжы дөрт аңгы хевирге болур, ол болза Тос-Булакка болур. Чүге дөрт аңгы хевир дээрге, ол болза чаа база бир эгелээшкин, бир өскерилге. Ооң мурнунда болза ам Наадым үезинде аът чарыжы чаңгыс хүнде шупту сес заездтер болуп турган болза, сес аңгы хевирге аъттар чарыштырып турган болза, бо чылын болза ам 18-тиң хүнүнде, Наадымның ол эге хүнүнде болза чүгле чүгүрүк аъттар аразында дөрт хевирге аъттарның чарыжы болур. Ол болза ам аныяк чүгүрүк аъттар, ооң иштинде улуг чүгүрүк аъттар база аскыр аъттарның болза ам чарыжы болгаш бистиң тыва аъдывыс 1,40 хемчээлдиг болза тыва аъттарның чарыжы дөрт аңгы хевирге болур деп ынчаар эгелээшкин, чаа эгелээшкин болуп тур. Ооң мурнунда чылдарда аскыр аъттар дээш, тыва аъттар дээш бо чүүлдер чок. Ийе, ооң мурнунда болза ам Наадымда харын ам аскыр аъттарны болза ам сөөлүнде киирген, тыва аъттарның чарыжы болза сентябрь айда Тыва эки турачыларның хүнүнде болуп эртип турган болза, ам бо чылгы Наадымда болза ам 1,40 хемчээлдиг тыва аъттарның чарыжын болза киирген. Ында болза хөй санныг бо болза ам хөй санныг чылгычыларның база хөй санныг бо аъттың болза ээлериниң дилээ-биле ол чарышты черле катап болза ам ынчаар хөгжүдүп, ол чарышты болза киирген чылдагааны ындыг болуп тур. Оон дараазында хүнде, бо дээрге 18-тиң хүнү-ле, 19-туң хүнүнде кандыг? Оон 18-тиң хүнүнде болза ам ол аът чарыжы, ол хемчеглер болуп каапкан соонда болза база бир солун болза ам ол эгелээшкин, чүл дээрге-ле Наадымның улуг ажыдыышкын байырлалы Кызыл хоорайывыстың бо төп национал паргывыста, Хүреш стадиону, Владимир Смокинович Бичии-оолдуң болза ады Хүреш стадионувуска кежээ 6 шакта болза болур. Орта болза Наадымның улуг ажыдыышкыны болур, шупту болза ам келген аалчылар болза шупту улуг ажыдыышкында киржир. Оон дараазында болза ам 19-туң хүнүнде Наадымның болза база кол кезээ, ында болза ам Тос-Булакка болур хемчеглер, өгнүң болза ам дериг-херексел база өгнүң болза ам эң-не эки иргек аал дээн хевирлиг бо мындыг кончуг солун болза чаа база ындыг эгелээшкиннер, шупту конкурс, фестивальдар болза орта Тос-Булакка болур. Ол кандыг хевирлиг болур? Эң-не эки иргек дээрге ооң мурнунда чылдарда черле өг бүрүзү дөмей-ле аалчыларны хүлээп ап, база эки иргек болуп турар. Ооң мурнунда болза болуп турган хемчеглер бо Тываның көдээ ажыл-агый яамызының база ажылдап кылып алган бо чылгы программазында өскерлиишкин чүл дээрге, ооң мурнунда болуп турган өг ол конкурсунуң иштинде болза өгнүң эң-не шын дериттинген дериг-херекселиниң талазы-биле көрүп турган болза, ам бо чылын болза эң-не эки иргек аал дээрге ам байырлал наадымывыстың үезинде ырак-чооктан келген аалчыларны, ол өгге уткуп, хүлээп, тыва национал чемивис-биле келген чонну болза канчаар хүндүлээриниң талазы-биле көөр деп, бо мындыг болза база солун эгелээшкин. Экиирлиг дээрге ам 2-3 хонук наадым болуп турар үеде, 3 хонук иште ол. Ийе. Өгнүң ээлери чонну хүлээп ап келген. Ында тускай комиссия болза ам ажылдап чоруп турар, кайы кожуундан келген өгнүң болза ам кылган национал чемнериниң, келген аалчыларны канчаар хүндүлээриниң талазы-биле кончуг болза база ындыг солун ындыг конкурс болур. Ооң мурнунда чылдарда мындыг таварылгалар база турган эле, силер бээр кирбеңер, өске дуу улуг даргалар кээр ол-дур дээн чижектиг. Ийе, ындыг хевирлиг байдалды ам база харын ам өөренип көргештиң, черле келген аалчыларны, чонну уткуур, хүлээр талазы-биле тыва чон болза, бистер болза эң-не база алдаржый берген, кииргек болгаш хүндүлээчел талазы-биле бир ылгалдыг чон болганывыста, келген аалчыларын черле уткуп хүлээп, тыва национал чемивисти чонувуска болза харын ам өргүп дээр, ынчан ам келген шайладып, бо мындыг эң-не кииргек аал деп солун ындыг конкурсту киирген. Оон 19-туң хүнүнде болза республикавыстың 256 шыырак мөгезиниң хүрежи «Хүреш» стадионга болур. Хүреш талазы-биле база бир өскерлиишкин, чүл дээрге ооң мурнунда болза бистер ам хүрежир-ле дээн күзелдиг мөгелерни шуптузун бижээш, хүрештирип турган бис аан. Оон ам чаар бижип-бижип кээривиске, ам 256-дан-даа ажа бээр, 256 четпейн-даа баар, ындыг турган, ынчангаштың болза ам мында мугур салыг деп бир ындыг артык салыг салыр апаар, ындыг болуп турган бис аан. Ам бо чылын болза база бир чаа эгелеп турар эгелээшкинивис, чүл дээрге бистер кожууннар төптеринде спорт школаларже, кожууннарда хүреш талазы-биле харыылап турар федерацияның болза төлээлеринче, оон кожууннуң чагырга даргаларынче чагааны бадыргаш, ында болза тускай ындыг квота дээрге ам хүрешче кирериниң талазы-биле кожууннарны шуптузун үлеп каан болуп турар бис. Бир кожуунда каш кижи? Ында болза ам, алыр болза мындыг дийин ам, чаңгыс аай эвес аан. Ында кожууннар, мөгелер хөй, Сүт-Хөл чурттуу, чижээ, ам мөге чурту Сүт-Хөл деп-ле коюп бис. Ында болза ам 32 мөге, Чөөн-Хемчикте болза 32 мөге дээш, мында болза ам. Мөгелерниң аттарындан көрүп тургаш бе? Аттарындан көргеш, ол кожууннарда болза ам черле ниити хүрежип турар кожууннарның деңнелиниң аайы-биле шупту мындыг үлелгени кылып каан. Ыраккы кожууннарывыс, Тожуда болза ам сес мөге, дуу Мөңгүн-Тайгада болза ам 16 мөге дээш, шупту Тывада болза мындыг үлээшкиннерни кылып каан бис. Оон ынчангаштың болза 256 мөгени, бистер ам 256 мөгени шуут мугурлаар деп турар бис аан. Артык салыг турбас кылдыр. Ам хүреш үезинде мөге кижиге бир дугаар салыг соонда ам ол мугур салыг дээш бир артык салыг хүрежири база улуг күш болуп турар. Ынчангаштың черле ону чурумчудар талазы-биле болза мындыг чаа эгелээшкин киирген бис. Ол чүл дээрге ам харын улуг кожууннарны адаптайн, Улуг-Хем кожуунда болза ам 36 мөге, Чөөн-Хемчикте 32, Сүт-Хөлде 35 дээн хевирлиг, Эрзинде 25 дээш, шуптузун чаар үзүп каан бис аан. Оон ол кожууннарның төлээлери хүрежир мөгелерниң ат-сывын, списогун алдарының аайы-биле бижээш, бистерже болза ам киирип каар. Оон бистер болза ол ниити мындыг чизени хүреш болур мурнунда 18-тиң хүнүнде келгеш, шупту ол 256 мөгени даңзыдан тургускаш, оон соонда 19-туң хүнүнде 12 шакта 256 мөгениң хүрежин эгелей бээр деп ындыг планныг бис. База шын-дыр эле. Ынчаарга ам дем аът чарыжын эгеледивис. 18-тиң хүнүнде болур аът чарыжы дээрге чүгүрүк аъттар дээр бис эле. Ийе. Ам 19-та кандыг? 18-тиң хүнүнде болур аът чарыжында база бир солун чаа өскерлиишкин, чүл дээрге бистер ам ооң мурнунда болза база-ла харын ам Наадым байырлалында кожуун бүрүзүнден күзелдиг улустар келгеш, шупту чарыштырып турган болза, ында ам чаңгыс чүгүрүк аъттың хевиринде безин ам 100 ажыг, 200 чедир, 300 чедир аъттар, хөй аъттар киржирге, ында болза ам бир талазында айыыл чок чоруунга болза кончуг ындыг шаптараазынныг болуп турар. Ынчангаштың бистер ам кожууннар бүрүзүнде болза ам бо шилилге чарыштар эрттирген кожуун наадымнарының үезинде. Ол чүл дээрге ам Улуг-Хем кожуун кожуун наадымын эрттиргеш, кожуун наадымында аът чарыжын эрттиргеш, аът чарыжында чүгле чүгүрүк аъттарның аразында дөрт болза ам шаңналдыг черге кирген аъттар республиканың улуг наадымында чарышка киржир эргени чаалап алган болуп турар. Ынчаарга кожуун бүрүзүнге ам Кожуун бүрүзүнде дөрт аът. Ийе, шилилгени эртип каапкан кожууннар. Ам ол эрткен кожуун наадымнарында болза ам дөрт шаңналдыг черге кирген аъттар республика наадымынче ол-ла списогу-ла бистерже заявка ёзугаар чоргузар. Ооң иштинде бир солун чүве чүл дээрге, эрткен чыл, 2024 чылда болуп турган наадым үезинде чүгүрүк аъттарның аразында бирээден сески шаңналдыг черже кирген аъттар бо чыл наадымда ол-ла квотазы-биле келгеш киржир эргелиг. Ынчаптарывыска ам улуг чүгүрүк аъттың аразында, чижек кылдыр чугаалаарга болза ам, кожуун бүрүзүн, 17 кожуунун салгаш, кожуун бүрүзүнден дөрт аът база ооң иштинде эрткен чылгы шаңнал кирген сес аът салыптарышканда ам 84 хире аът. киржир ындыг болуп тур. Эрткен чыл каш? Эрткен чылгы наадымда 1-ден 8-ке чедир кирген, шаңналдыг черже кирген аъттар бо чылдың бо наадымында киржир эргелиг боор. Ниитизи-биле эрткен чылын 100 каш аът киришкен? Ийе, ооң мурнунда наадымнарда болза ам, ана чижек кылдыр чугаалаарга, улуг чүгүрүк аътты болза ам 100 ажыг, 200 хире аъттар халчып турган болза ам, ооң мурнунда ындыг хөй, эмин эрттир хөй аътты чарыш үезинде ам бо ылаңгыя бистиң бо улуг наадымывыста болза хөй болганындан болза, ындыг айыыл чок чорук бо аът мунукчуларынга кончуг ындыг берге ындыг байдал болуп турар. Ам чаңгыс хүннүң иштинде сес аңгы хевирге аът чарыжын эрттирер, ам даң бажындан тура шуут хүнзедир орта холга тургаш аът чарыжы эрттирип-даа турар кижилерге, ол аъттың ээлеринге-даа берге боорга, бистер чүгүрүк аъттарны бир аңгылааш, 20-ниң хүнүнде чоруктуг аъттарны бир аңгылап каан бис. 20-ниң хүнүнде болур. Ийе, 20-ниң хүнүнде болур. Чоруктуг аъттар. Ынчаарга ам чаа чугаалап ордуңар, мөгелер район бүрүзүнден мөгелерниң дем аът Аът алдарының аайы-биле. Аайы-биле каш кижи киржири деңнеп каан, эле аңгылап каан. Ынчаарга ам бо аъттарга хамаарыштыр чүгүрүк аъттар дээрге кожуун бүрүзүнде чамдык кожуунда кончуг шыырак, 10 шыырак аъттар бар дээн дижик. Ооң мурнунда чылдарда-даа киржип турган, өске кожууннарда аът чок дээн дижик. Ийе, ам ол база харын ам кончуг улуг чижилгени тургузуп турар ийин але. Ийе, харын ам бо сөөлгү үеде республикада хөй катап эртип турар наадымнарда болза Улуг-Хем кожуунун чижек кылдыр чугаалаарга, Улуг-Хем кожуунда болза ам чаңгыс улуг наадымда киржир дээштиң, эрге дээштиң, ында ам шуут ында эңдер аъттар бо кожуун наадымында киржип турар болуп турар. Ам канчап-даа кээрге, ам дөмей-ле 1-ден 4-кү шаңналдыг черже кирген аъттар улуг наадымда киржир. Ам бир эвес харын ам аргажоктуң кадындан анаа харын ам дөмей-ле киржип турар ийин. Тожу-даа, дуу Куңгуртуг-даа, Тере-Хөл-даа кожуун, Мөңгүн-Тайгадан аъттар кээп турар. Ам саны четпейн баар чүве болза, харын ам ол кожууннуң бир аъдының орнунга ам ол өске кожуундан ол аътты киириштирип болурунуң байдалы харын ам. Ону ам ол үезинде Ийе, үезинде ам ону заявка берген, заявкадан көстү бээр. Оон аңгыда ча адарынга хамаарыштыр өскерилгелер бар бе? Ча адары хамаарыштыр ооң мурнунда болза база бир өскерлиишкин, чүл дээрге эр улустуң аразында кожууннар аразында болза командный первенство деп, командный бирги чери дээштиң, 20-ниң хүнүнде болза. Ооң мурнунда турбаан. Ам болза кожууннар аайы-биле эр улустуң аразында беш кижи киржикчилиг ча адар оюн. Ол дээрге адааннажылга, ол дээрге ам чижек кылдыр чугаалаарга, ында болза ам 20 баг турар болза, ол 20 багның иштинден 11 багны ам үндүр аъттар болза, ол дараазында ээлчегже кирер дээн хевирлиг. Ол база чаа эгелээшкин. Ында болза эр херээжен улус аразында, эр улустуң аразында болза ам баг адар хевири, херээжен улустуң аразында борбаанда адар хевири, ол болза 18-те болур. Ам 20-ниң хүнүнде болза кожууннар аразында команда аайы-биле бирги чери дээш эр улус аразында беш кижи киржикчилиг ча адыг, мерген адыгжыларның аразында болза кончуг солун мөөрей болур. 20-ниң хүнүнде Тос-Булакка. База Тос-Булакка шупту де. Фестиваль база болур дээн-дир. Фестивальга кандыг өскерлиишкиннер бар ирги, база-ла эрги чылдарда? Ол чүү талазы-биле фестиваль? Народного творчества дээр. Ында болза ам, ийе, ооң мурнунда болуп турган ол фестивальдарның аразында база бир солун фестиваль чүл дээрге «Ыраажы малчын» деп фестивальды бо чылын болза база бо Тываның культура яамызы ону организация эрттирип турар. Ол болза кончуг солун, бо чылын база болур. Ол ам кожууннарга база-ла дем ол кожууннарда ыраажы малчыннарның аразында, бот-тынгыр малчыннарның аразында конкурсту эрттиргеш, шылгараан ыраажыларывыс, малчыннарывыс болза республиканың конкурсунда келгеш киржир. Тиилээн, тиилекчилер, тиилекчилер наадымда киржир. Түңнел концерт деп мындыг чүүзү бар бе, кандыгыл? Ийе, түңнел концертте борта Тос-Булакка болур, аңаа болза келгеш, шупту боттарының уран талантызын көргүзүп, ол солун конкурска киржир. Ооң мурнунда болза черле болуп турган. Ийе, ийе. Тыва аъш-чем талазы-биле кандыгыл? Тыва аъш-чем талазы-биле болза ам Кызыл хоорайның иштинге болза база болур, ында ярмарка бар, оон Тос-Булакка болза черле чылдың-на болуп турар база тыва аъш-чемниң талазы-биле кожууннардан-даа келген аалчыларның аразында болза ындыг мөөрей, ындыг фестиваль болза бо чылын болур, планда бар. 20-ниң хүнүнде база, ийе, Тос-Булакка ол аъттар чарыжының дугайында, чоруктуг аъттар саяктаар. 20-ниң хүнүнде болур чарышка хамаарыштыр чоруктуг аъттар дээрге-ле дөрт аңгы хевир, ол дээрге-ле аныяк челер аъттар. Ооң соонда болза аныяк чыраа аъттар, улуг челер аъттар, улуг чыраа аъттар дээш. Ында болза дөрт аңгы хевирге, ол болза долгандыр хевирге болур. Ооң мурнунда болуп эртип турган ышкаш. Ниитизи-биле каш? 15 километр болур. 15 километр дээш, ында болза 10, 15 километр дээш болур. Ол аът чарыжы чүгле чоруктуг аъттар аразында болур болганда, ында болза хөй чонну орта чыып, хөй чон болза улаштыр наадымнаар, улаштыр болза ам өгнүң-даа коңгурузу уламчылап турар болганында, бистер бо чылын чаа эгелээшкин тыва хүреживистиң 19-та болган Наадымның улуг хүрежинде сес шаңналдыг черже кирбейн барган мөгелерниң аразында республика чергелиг улуг хүрешти Тос-Булакка эрттирер бис, 20-ниң хүнүнде болур. Ийи хүреш болур. Ийе, ийи хүреш болур. 19-туң хүнүнде, 20-ниң хүнүнде. 19-туң хүнүнде чоруктуг аъттар чаржып турда, чаны арттырар, команда аайы-биле кожууннар аразында, и оон улаштыр болза ам тыва хүреживис база болуп турар. Ынчангаштың ол чүге ынчаар кылып турар дээрге, бистер ам бо чыл санында-ла черле ындыг чүвени кылып турар-дыр бис. Ынчан Наадымнарның болган түңнелиниң талазы-биле анализти кылып турар бис. Оон алгаш кайызын эки чүүлдү моон алыр, шала арай чедимчелиг эвес болган чурттап кааптар. Оон алгаш көөрге, мындыг болуп турар. Ыраккы Мөңгүн-Тайга кожуундан келген малчыннарывыс өөн тип алгаш, өөнүнге ол хамык мөөрейлерге киржип тургаштың, бо мында болуп турар республиканың улуг хүрежин-даа көрбейн баар ындыг байдалдар турар, чүге дизе ам бээр четтикпейн баар. Ынчангаштың өг хоорайында турар хөй келген аалчыларывыс мөгелерни көрзүн, хүреживисти база борта эрттирериңер. Оон соонда аът чарыжын болза ам чүге ийи аңгы үзүп каан, бир кол чылдагааны чүл дээрге, чамдык аъттың ээлери чүгүрүк аъттыг база, чоруктуг аъттыг база болуп турар, ам республика Наадымында киржир. Ам ол кижи ам, көрүңер даан, чаңгыс аъттың ээзи ийи аъдының чанынга олуруп алгаш, хүнзедир база ам чарыш-даа көрүп шыдавас аан. 20-ниң хүнүнде чоруктуг аъдын чарыштырар кижи 18-тиң хүнүнде чүгүрүк аъттарның чарыжын шуптузун эгезинден төнчүзүнге чедир көрүп аар. Ам ол ыраккы черден келген малчыннарывыска хамаарыштыр чугаалап турар бис. Ол улустарга эптиг байдалды тургузар деп кол болза ындыг сорулгавыс база ындыг болуп тур. Ушпаз Борисович, ам аът чарыжынга база аът мунукчулары болгаштың хар-назынының аайы-биле кандыг негелделер өскерилген бе? Кандыгыл, оон аңгыда аът мунукчуларының айыыл чок талазының бо талазынче кичээнгей кайы хире угландырган, чүге дизе ам бо часкы-даа үеде бистиң чажыт эвес кожууннарга болуп турган ам ол чөпшээрел чокка эрттирип турган аът чарыштары дээн-не, аңаа бичии уруглар аңдарлып дүжүп, мындыг кемдээшкиннерни ап турган болгай. Ол база эң-не кол, эң-не чидиг айтырыывыстың бирээзи. Чүл дээрге-ле аът чарыжының үезинде бистиң аъттың мунукчуларының айыыл чок чоруунуң талазы-биле кончуг улуг кичээнгейни узунаар угландырып турар. Ында болза ам назы четпестер-даа талазы-биле, Тываның спорт яамызының талазы-биле, Тываның чазаавыс ындыг болза ам негелдени салып каан. Ол чүл дээрге-ле Наадымда болгаш өске-даа чарыштар үезинде аът чарыжының мунукчузунуң хар-назыны бо чылын болза ам 2010 чылда төрүттүнген оолдар болур. Ол дээрге-ле 15 харлыг. 15 харлыг оолдар болур. Ол оолдарның болза ам эң кол херек документилери чүл дээрге, бистер болза ам ону бо чизе кылып турар үеде болза ам чыыр бис. Ынчангаш эң кол документилерниң аразында кирип турар негелде бирээде болза камгалал болза бо шлем бөрттүг болур. Шуут албан аът мунукчузу кижи, ол чокка ам чарышче киирбес. Ийиде чүл дээрге ада-иезиниң болза чөпшээрели херек. Ол ам бир-ле болза ам хоойлу ёзугаар чөпшээрелдиг төлээзиниң чөпшээрели азы болза ада-иезиниң болза чөпшээрели херек. Оон ыңай болза ам аъттың ээзиниң болза ам-даа бодунуң шуут холунуң үжүү-биле бижээн харыысалгазы бар ийин але. Мен аът мунукчузу кижиниң айыыл чок чоруун бодумга ап тур мен деп, бодунуң болза ындыг улуг харыысалгазы турар. Аъттың ээзиниң база ол ышкаш кол документи чүл дээрге-ле ам аът мунукчузу кижиниң страховказы турар. Камгалалга. Камгалал шуут албан турар. Ийе. Ам ынчангаштың бистер ам эртежик болза, бо 7 айның 10-га чедир чарыштырар аъттарның чизезин чоргузуптар, бисче чорудуптарга, бистер болза ам ол бар документилерин шуптузун чизезин кылгаш, 18-те чарыш болур болза, 17-ниң хүнүнде Хүреш стадионунга ол аъттың ээлери ол документилерин, оригинал бодун, шуут ол документизин алгаш чедип келгеш, бо мээң документим бо дээш, боттары келгеш, адын салгаш, ол документизин орта биске болза дужаар. Ындыг болуп турар чорум. Ынчангаш ада-иелерден кол-ла дилеп каар чүвевис чүл дээрге, чарыш үезинде, хүндүлүг ада-иелер, силерден дилээривис болза, аът мунукчузу оолдарыңарның черле шуут ындыг харыысалгалыг болурун болза, шуут силерден улуу-биле дилээр бис. Чамдык болза ындыг таварылгалар база бар болуп турар. Аъттың ээзи кижи аът мунукчузунуң ада-иезиниң адындан бодунга болза ындыг чөпшээрелди бижиттирер ындыг байдалдар база турар. Ынчангаш шак ындыг чурум үрээшкиннери болбазы-биле, хүндүлүг ада-иелерден дилеп каарывыс, оолдар, аът мунуп турар хар-назылыг аът мунукчузу оолдарыңарны черле кончуг кичээнгейлиг, кончуг черле харыысалгалыг болурун болза дилеп турар ындыг улус-тур бис. Ындыг-дыр, четтирдивис. Ушпаз Борисович, бо кол бистиң ам тыва чоннуң Наадым дээрге эң улуг чылда бир катап болур байырлалы болган, ынчангаштың эки шынарлыг, бедик деңнелди кылдыр эртер боор деп идегеп тур мен. Бо шупту чаартылгаларыңар дээрге мен бодаарымга черле чогумчалыг үе-шаанда киирип турар боор. Ийе, силерге база улуу-биле өөрүп четтирдивис, чалааныңар дээш улуу-биле. Бистер болза силерниң ам бо 108 канал таварыштыр Тыва Республиканың болза ам чурттакчы чонунга мындыг наадымывыстың болур талазы-биле, хемчеглериниң талазы-биле чиинди тодаргай тайылбыр бээр ындыг болза ам үелиг болганывыс дээш силерге өөрүп четтирип тур бис. Ынчаарга ам аът мунукчулары болгаштың өске-даа спорттуң хевирлеринге шупту киржир күзелдиг улустар бо шупту ам чаа чугаалаан дүрүмнерни сагыыр болза. Ийе. Четтирдивис, байырлыг. Чаа, байырлыг.